lakhain koi raphoni lip constituency ke palu arnai langso lek therong jo kison lek the phan rong asar ke ba aru achikro tari crate rock langso me pi po rong along jo kison lek the phan rong asar ke ba lapen kupie posi rong asar ke ba nang kokma chithan pon sina labang solong kidam tangan penta ladak ke rong asar avidet langpot lapen nili tumarong kaprek along wanar ni pen dudun bom lapen hadak ke dudun kahelu pena joksi non nili tum chinthong asar rong asar tumpen kachingki kachithan pen rong rup sengpon tapu ipu towar ki pi pensi pini lekthe arong penta sengpon nang koklo huta chithan pon lapen bang solong rong asar phan mapla karwa lake hemson lekthe pensi manpeng pipon lo lapen babu tiron SGB jali ronghang GB samilang sopen dakiram ronghang presiden hemari senar GB saroleng inti lunsepo rastiron bopong asara rongamai lahai tumche tong dunsi mayardi pidunlo joy kison lekthe kapachini pona tengki lapu henlo nilitum bang sorong kewang mate rong rup chukim vek lapen kicheng ningkan pharo krisir kepra troxi kepra pho don mekar lapen don phaiki doning koi ra pho an dolo lapen nona bangke do olo aposi rong asar sengpon nang koklo puta chithan pon tangte non alang nitum nangke chithan pon alam thele puthot arju pon iksina Fransi lake nani to media aplikasi ni juru parti lo ati mana itu kecil-kecil pun ada setting di bangso itu angkang pilong bangso alam TV lupo asli itu panturo lo lapen ini abang ke badak langsung pi anai langsung pi lekero ini kan ke rong salo lasi nili rong asar nili don kata kabe arat lake don ko rapi andolo kita ni bila kata tapi kita ni ini kan apa ini rong asar lo kenapa sih kami sampai cari personal nili tu makin dua kusung ke lapangan ke abe kita nili tu makin dua kusung kabe kita akime rakha ni sendiri baca akime pun ni sendiri itu tu nama boleh kan ini tentang Lapisan si aton itu open aja lo, toni kora foto lo, langsung itu tempat isi atau parkir ni tam tujuh man, kita lihat si abang itu kan itu bangsa orang saya, macam tu lah bangsa kacip hadu rong, itu tu je pak, mesin peng channel apa ni kasi ni langsung di kerong, abang sosar, kecipat ini pen, pada ane langsung di kerong, sar di bison di kepan, je nilihin hemson lekhe pensi alang liphan sar patlo athema ladak nilitum risa khiti pen ladak ane langsuan kitu hiluwing ajak tingklui nampi namdur pangkai lok pen ajoksi nilitum hilu pen ajok ini alang liphan bathot alang litum nilar pung wang pen rong rup na humri pensi alang litum amana pengwan pen Abang opinion ni, nilitum alang liphansi misen cari calong pun liphansi ane langsung asar. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. CPI ML HPC TRP Sahem di Folong tat talon ponlo. Anparta hempre kang tim kachelang nang ko atheke India kachariaron alolong ki tok dak article 244A amendment 22nd data phi northeast ang kangalong ke hemprek pilo mania phanke separate state pilo mania phanke autonomous state pilo lasi ili tumkar bi akhe phanta hemprek kang tim nang pivek nang ji pu akemangsi piniar ni anta nilitum hemprek ke hang abangke ington pon pedelo anparta hemprek kang tim long le tikke nilitum hang bom ji puta em barim mate CPI ML HPC a General Secretary Ruby Kumar Phangchopen lamthe jaipon Ningkan aro krisit kebra salukuri ratro aro jeko ari petroxy army hemprekan mate autonomous state nang chehan nang chen
Masih bangso hempre ka baha ko piposi cehangan kokma labangke Indian constitutional law Bharat Kachari Aron law 244 labangso aron 22nd Amendment death penalty Northeast law tribal area banke bang hempre law Komame don bange separate state Komame don bange Union Territory state Komame don bange autonomous state last 1969 Meghalaya along Khasi Hills Autonomous District Council India Autonomous District Council Garo Autonomous Council District Council Chelangsi alang itu 1969 aningkan autonomous state Cikalong. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. ASDC asong atum amit hangasa hemalong birth anniversary katalon. Pini aru achiklo tarik troksi arni ada paporlom. ASDC asong atum amina asa hemalong birth anniversary atheke. ASDC amhangke thek katalon. Lapen ASDC amhangke thek lage 17 May 1986 henlo. Lapen pining anke ichok lage ningkan thongke prai troksi an kichok lo puta chethanpon lapen bang solong ake hai Daniel Teron ke thanpon atengke ASDC anchot takali hala soning kan pensi ASDC KSA lapen ke KNC atumanta John Movement ke patman cengarni lo puta chethanpon lapen ke ASDC asong atum henlo MOU ta kewan lo lapen ke mepu Daniel Teron kaning jepon atengke Siksidul ke nitum dat landing ke hang he kali Northeast atribel atum an ke reject lo lapen non ke siksidul ke ale avelo non ke autonomous state si ka chesong aposi hempre ka phansi chesong na ASDC birth anniversary lo angli tum kadu eta chini lo ASDC amhang ke thek lake 17 May 1986 lapen ASDC amhang ke thek panchot kali khala bang sarni hen lo ASDC KSA lapen KNC atum joint movement ke klem pangcheng cengarni lo lasi finish ta men elitum la bangso flag ke hosta ASDC det kali KNC atum flag ka host lo lapen KNC atum flag ka host lo joint movement bangso pangcheng arni lo sini elitum lapake hot pondo lapan ini program bangke nilitum ke reconciliation of the autonomous state movement lalu lapan dak di fuan cot kali nilitum program ini ke dongkam mukam du West Karbi Anglong apan lapan Kajironga apan ha Dolamara long du lapan ke hala bokayan LA apan nilitum Borneo ria long du Deopania homusti andar lapan Haurakat LA apan pini Denggang long du hai lo program ke lapen abinong abangke autonomous state abangke nilitum ke long letik abangke nilitum ke kisong bobi nonan nilitum hajar le punon cita nilitum MOU an ke wanlo 30 department wanlo masa kapre kasong atum lason one vaping lah kongres atum ta one vape BJP atum ta one vape lapen APSL se atum jonghel chipinda sala atum ta pini arni anta thangta one pinda lapen abinong ke autonomous state long ot niya poto 1969 aningkan. 1969 aningkan labangso APSLC pen sorgar atum kacengki negotiation proses tahun. APSLC tomba kongres tomba nelitum Karbi Anglong lapan NC sarap han langsung kuda. Langsung potse long ledo. Lapan labangso nang letum jongsi langdami pulo te portimo long duno lah. Lapan ala APSLC Karbi Anglong unit presiden lo barolong terang kalau bangsa otoparkai film tatu soalnya lapen JI kathar apu basa inti kathar
kita kitab history of the Karbi Anglong tatu lalu itu jelasin yang ini lagi songkom cetong ASCC ke bar delo pose la tunggu dulu lah KSA la PNC tentang cetong lo Difupen Rostom Hansen ng Kilo Birta News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Agustin Teron na phan piso ke an ke chok chia joini arona tengpen kang saipon. Nilip constituency ke paro angkang chuki hola longkam phang chorong amekar Agustin Teron piso ke an bahini joini aro echiklo nifai kret rock siarni arona tengpen nilip soaro asongatum alapen rong asar GB SGB ratatum ahinpen kang saipon. Chuki hola hawar longkam phang chorong amekar Agustin Teron lapen Anjuli Terangpi atum bahini atum angbong lamki lampong kecheng. Kedam tang suring koireng koira hinia ningkan matijong achiklo nifai krip player ni pen Agustin Terona bang amithanga pisola pen au somara tumaphan okangsi bang hem halaputa achora somar dolorsi Agustin Teron ke sika terang pie phan upi ko son pen lonesi pondesi rong pen kapregadim dodam koklo labang solam kapatini jia phan Agustin Teron achor Anjuli terang pie bang mithang hem isi don rap doana tumaphan birta chipisi chingwai linlo api mithang rongasar SGB lapet nilip sorlo songatum ahin pen kangsai dunjia phan ribom lo bonta long le dat lo amat insai long le rek lo cheklo jonwang tangka suripli chipidon po lapen prengdo anta tupo bonta nona kimia piso ki BP sika terang pia phansi en rong po pusi kangsai atu mathengno lamchak pipon lo Kailang itanilhin pen pilong lip Puisa pidet pensi ni tumhan akan saya boncek lo. Wajah ini pensi ni tumhan pesanang ni lo. Kasi ahok alang. Apag la ningji pusita me hula tumki ningji bang ta lake dampri peni alam lo. Ahok alam pen ke soalo tumnang kang sai pusita alang tumhan nili puisa ke bang pen le alang tumhan pa do clip la bukali. Athe ni lita puisa pilong le la bang ahok alam si nili non media kado ko tumlang anta nili product pen nili lampi nang cipidun lo kasi inili cicak kono la ciklo jon osumar tum phan gicho ke jon phan bang nili suripli an huku pe nana cerai sini tum suripli an bang ke ciklo jon ang bong pen la nili ciklo jon bang cil pipon pu sini nili cicak lo tela non la pen akola osumar tum phan akleng si amen lo bila situ la pen rong men bang ke thorom usi ye la pen don thu bang ke sermon teron nasi nili bangke la longle kadok ka wilong sitame la somar phan bangke longle bangke pota punon ajat punon sitame nili cicak kon lo nason lo dak ilitum so karbi aron ke karbi karbak an ke piso bahini pinan bahini anot ka prek ke kapji aphan ke ilitum karbi karbak aron long ke aku penta avia posi non ke bang jilangarni an setame la pusonang dengjong si dokok lipudang te ilitum along tin setame ci humri dam pen hai kipekeng alam la pen la hai kipekeng nangji aprang son thot kabuchi son si nangji phana bangke ilitum un an pen nilip sorlo song pen bo iponji pinila mas Koila Matipen, Rostom Hansen ng Kilo Birta. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.